Joto hastini Luku Rok no tini Tiprasa Sengkrak hinjakne rok Tiprasa Luku hinjakne rok joto no tini dopha yok sana mucung mani tini ayang uyang pati yakalayo ayang uyang tini Bana Rom layo ahake no tini munggia kami amseni Tiprasa Luku Rok pati IPFT tini Bana Rom lai mani mangpli ka sefeka obahake no tini brok ni bisingti Sawik na rijaka pati IPFT tini okra hinjakne rok ni bisingti dal bidal pati yakarino tini pati IPFT tini Bana Rom Phaikha hini tini monggia kami di blok ni BC chairman Sunil Debromani bisingtino tini opati IPFT tini Bana Rom thani lam sokma panda khaijakmani kokma kasai Phaikha bo tini o jagao o kokrok bahini saikhnarika naidi chung Tiprasa hinjakne rok bailakhano yoknani nango o Tipraland ni bagino chung tini khorang isalayo chung buskango o haikeno chung Tipraland ni khorang rokno tisawi sakni manthai soklai rokno tui chung khorang tisalayano kini tini monggia kami di blok ni BC chairman Sunil Debroma bo tini o kokrokno sawi khnarmani o dalbidal pati yakari IPFT tini Bana Rom phainai o Luku Rokno Hastio tabuk ayong uyang ahike no tabuk pati yakalaye Bana Romlaimani obono tabuk titi edisi chongaribo ganawi Phaikha ahike no monggia kami amsini Tiprasa Luku Rok haino tini pati ayang uyang ni borok rok phaino hekeba dal bidal pati yakarino tini 10 family 27 buta tini pati IPFT tini Bana Rom phaimani mangpli kasai Phaikha Hambai ini 21 November 2025 sini East Talent Division Committee ini bisingo Friday Village sini uttamni netite 10 family 27 buta sini IPFT tini borok sini IPFT flag Rom Phaikha borokno blai khene sini IPFT pokot teki borokno hambai bisango sing sini Tipraland dimanoti sing biskanga agok thangani borok bo asa bisas na harino ini sini party o borok saming Phaikha borokno beblai khene sini East Division pokot teki ebong IPFT pokot teki borokno hambai janogoi ini au je joining program sikon sini joining program sing bisang tai sini joining program dongo sing bisang khai thanai hambai